Panie Henryku, a oczekując na pana Bogusława Prusika, zapytam się pana Henryka o wrażenia, chociaż myślę, że ktoś z publiczności najlepiej, bo może właśnie publiczność, która nie ma zbyt dużo do czynienia z lotnictwem, ma najwięcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o takie nowe doznania, ale myślę, że pan też jakieś wrażenia już po tych kończących się niebawem spotkaniach lotniczych ma. Czy uważa pan, że to, co państwo sobie założyli, zostało zrealizowane? Ja myślę, że zostało zrealizowane. Spodziewaliśmy się dużej ilości takie nie było. Mamy nadzieję, że Panowie mi odpowiadali, odpowiedzi doskonale sobie radziły, nawet jedna pani wystrzeliła ten samolot, i kogoś na to tak? Zamiast odpowiadałeś na to, się pokazało. Ja nie mogę. Oczywiście. Przepraszam, wracam na scenę. Dziewczyny, wy jesteście... Chcesz spróbować puścić? Ja nie wiem, która strona poleci, jak to jest. Jak pan myśli? Może nas postawił w pionie, to by było łatwiej. Podejdzie pan śmiało do sceny. Nie, tak, tak. Przedtem, po mojej lewej stronie, czekamy na resztę. Tutaj w jednej linii. Wyrównać. Skazane jest stawać przodem do widowni. Monitarzy tu może wejść, kochani. Także jesteście wyróżnieni. Moment, czekamy jeszcze na... Mówię o bezpieczeństwie, a sama tu zaraz porwa wywinę. Uwaga, prezentuj... A co to za samolot tutaj? Prezentujemy ładnie tym, co na nas patrzy, do zdjęcia, samoloty. Uśmiechamy się oczywiście, uśmiechamy się. Ilu? Dla każdego udział w konkursie i odeszło z punktymi, także bardzo proszę.